Bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, kwemera kuvyara ubuzima. Kaze muri Special Coupe du Monde ibihumbi 2026, Special Coupe du Monde 2026. Kiganiro ndakibashikirije muri iri joro ryo kuwa kane buca ari kuwa gatanu. Duhejeje gukurikirana urukino ruhuza Bosnie Herzegovine n'umugwi w'Ubusuisse. Abarukurikiranye mwabonye ko Ubusuisse wejeje gutsinda ibitsindo 4-1. Mbere yuko tugaruka kuri urwo rukino, ndabatumirire gukurikirana bino biganiro vya Coupe du Monde kugira ngo mushobore kubikurikirana nkuko mwoba muhari. Jewe ni Belanov, nguma ndabafasha kumenya ibiriko biraba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Mexique no muri Canada. Kuri uyu munsi wa kane ndabwiye ko buca tuja ku munsi wa gatanu. Indwi ya mbere iraheze, imigwi ikirakina. No kuvuga ko imigwi yose yamaze gukina urukino rumwe rumwe. Mbere muri iri joro nyene hakinywe inkino za kabiri, ndaza kuzigaruka ko mu kanya, ariko nsubire ndabaramutse ndababwire yuko ahari kuri Action Vibes TV n'urukurikirane rw'ibiganiro bizobaherekeza muri iki gikombe c'isi yose, abakunda umupira w'amaguru, abakunda inkino muri rusange. Kandi ibi biganiro tuguma muri ya ntumbero ya Action Vibes TV. Inkino zirahuza abantu, nta nationalite, nta rukoba, nta myaka. Inkino zihuza abantu mu buryo bwinshi cyane. Ico nico civugo c'ibiganiro tubashikiriza, aho tuzoza turafatira ku bakinyi, kubamenyereza, kugira ngo twumve yuko abantu bashaka kuzana mu mupira ibindi vyiyumviro byo kuvangura abantu, byo gutandukanya abantu n'abandi, bamenye ko uko ari ukwica agatima k'inkino. Si umupira w'amaguru gusa, ni n'inkino zose. Rero iyi ndwi iheze bimeze gute? Barangije bimeze gute? Reka ndababwire nyarutsa nciye ku migwi yose. Duhere ku mugwi wa A urimwo Mexique, Corée du Sud, Czechie na Republika ya Afrika y'Epfo, muri Afrika iwacu. Mexique ifise amanota 3, Corée du Sud ifise amanota 3. Muri iri joro nyene saa 9 tuzoba twashitse kwa gatanu, Mexique barakina na Korea y'Epfo. Czech yanganije na Afrika y'Epfo igitsindo 1-1. Ruvuga ko urukino rwa nyuma muri uyu mugwi ruzoba rukomeye cyane. Turindire ingene Mexique na Corée du Sud biza kugenda. Mu mugwi wa kabiri harimwo Ubusuisse, Canada, Qatar na Bosnie Herzegovine. Ubusuisse wejeje kwirahira Bosnie Herzegovine, umugwi wa Edin Dzeko, umukinya akomeye cyane, yaciye muri za Chelsea agakina mu migwi ikomakomeye mu Butaliyano, ariko ashika mu myaka 40. Wejeje rero kutsinda ibitsindo 4-1. Hari ibitsindo 2 vya Suisse byatsinzwe n'umukinyi wabo Manzambi akina muri championnat yo mu Budagi mu mugwi wa Freiburg. Rero Ubusuisse ifise amanota 6. Canada iraza gukina n'umugwi wa Qatar, bose bafise inota 1-1, kandi Canada irikikinira mu muhira. Uyo ni mu mugwi wa B. Nabo rero no kurindira urukino rwa nyuma kugira ngo bamenye imigwi izoherekeza Ubusuisse, kuko Ubusuisse ubu bufise amanota 4 nkuko bwamaze kuronka ukubandanya. Mu mugwi ukurikira tunyarutse harimo Ecosse, Maroc, Brazil na Haiti. Ecosse ni ifise amanota 3. Izoca rero ikina na Maroc ifise inota 1, Brazil ikine na Haiti. Bose Brazil ifise inota 1, Haiti ifise ubusa. Reka twizere ko Brazil izotsinda urukino rwabo rwa mbere. Turi kuri Action Vibes TV, twarangije indwi ya mbere y'inkino zo muri Coupe du Monde. Ni Special Coupe du Monde 2026, muri kumwe na Belanov kuri Action Vibes TV. Mu mugwi wa D harimwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, USA, Australia, Turkey na Paraguay.
Australia na leta z'ubumwe za Amerika bafise amanota atatu. Urukino rero bazokina ruzoba rukomeye kuko ruzoba rusa no guhatanira ikibanza ca mbere muri uyo mugwi. Hanyuma Turkey na Paraguay zatsinzwe inkino zazo za mbere, nabwo nyene urwo rukino ntiruzoba rworoshe. Mu mugwi wa E harimwo Allemagne, Côte d'Ivoire, hakabamwo Equateur na Curaçao. Abadagi batsinze Curaçao ibitsindo 7 vyose kuri kimwe. Nakagwi gatoyi ari bugamiye kakiza muri iki gikombe c'isi yose. Nababwiye ko inkino ziregeranya. Allemagne imaze gutwara ibikombe hafi 4 by'isi yose, ni 4. Curaçao nibwo bwa mbere gashitse ariko barakina kararonka n'igitsindo. Urumva inkino ziregeranya, ababizi gose n'abatabizi na buhoro buhoro bagahurira mu kibuga. Côte d'Ivoire ifise amanota 3 muri uyu mugwi, n'Ubudagi bufise amanota 3. Urukino ruzobahuza rero ruzoba rukomeye cyane, bose bafise amanota 3. Reka turindire kuko Côte d'Ivoire yarerekanye ko ari umugwi ushobora gushika kure. Mu mugwi wa F ndiko ndabashikiza ikiganiro ndi muri imwe muri studio za Axia Vibes TV hano muri Sweden. Mu mugwi wa F niho harimwo Sweden, kabiri kumwe n'Ubuyapani, kabiri kumwe na Hollande, cyo twita Pays-Bas, kabiri kumwe na Tunisia. Sweden yarirahiye Tunisia ibitsindo 5-1. Urumva ko ari byinshi cyane. Mbere byace bituma basezerera umumenyereza wabo, ntiyakije, ntibikunze kuba, sinzi yuko byari bwabe mu gikombe c'isi yose aho umumenyerezwa akugwamwo nihiganwa ritarahera. Yaciye asubirizwa na Hervé Renard, wa mumenyereza musanzwe muzi, amaze kumenyereza imigwi myinshi muri Afrika, mbere yamenyereje n'umugwi w'abakenyezi b'Abafaransa. Rero Suède ifise amanota 3, yarirahiye Tunisia ibitsindo 5-1. Ubuyapani na Pays-Bas baranganya kimwe ku kindi. Pays-Bas rero izokina na Suède, aho rero tuzeza tubone inguvu neza za Suède umunsi izokirakina n'Ubuyapani. Tunisia nayo ikine na Suède izokina na Pays-Bas, Hollande mumbabarire, hanyuma Tunisia ikine n'Ubuyapani. Reka turabe yuko Hervé Renard hari ico azoduza. Mu mugwi wa G, Nouvelle-Zélande ifise inota 1, yanganije n'umugwi wa Iran. Belgique inganya na Egypte, ubundi mu guserukira Afrika, bose bafise inota 1. Egypte rero igiye gukina na Iran, ntivyoroshe kuko Iran irikira fatwa nabi cyane muri zino nkino kubera ya makimbirane ari hagati yabo na leta z'ubumwe za Amerika. Ariko iramaze kuronka inota 1. Ubazokina na Egiputa, si ibihugu bisanzwe birabana neza, ariko inkino zirahuza ku buryo zihuza n'abantu baba basanzwe bafise ibyo bapfa no mu bijanye n'amadini. Rero reka turamenye urwo rukino ruzogenda. Hanyuma Nouvelle-Zélande iheze ikine n'umugwi w'Ububirigi. Mu mugwi wa He ariwo H, umugwi wa uri kumwe na Uruguay, hakabamwo umugwi wa Espagne, hakabamwo umugwi wa Cap Vert na Arabie Saoudite. Bose bakaba bafise inota 1. Muri uyu mugwi rero, umugwi wa Cap Vert ukaba wifitiye abantu 500 n'abakinyi bikinira mu tugwi duto wagiye kunganya n'igihangange Espagne. Inkino ntiziraba ngo wewe bavuga kubizi ubundi ntabyazi. Igikuru nuko abantu baja hamwe bashobora gukora ibitangaza cyane. Rero inkino zizosubira, Espagne izokina na Arabia Saoudite. Ntivyoroshe ko muri Qatar Arabia Saoudite yaragoye cyane ya Argentine. Arabia Saoudite ikinye n'imigwi y'ibihangange, rimwe iravyifatamo neza. Irigwi kine na Cap Vert, umugwi muto cyane wo muri Afrika watangaje abantu gose cyane. Mu mugwi wa I, Norvege iri ahagufi cyane ya Suède ifise amanota 3, ikaba yatsinze umugwi wa Iraq. Ubufaransa nabwo butsinda Senegal ibitsindo 3-1.
Norvege rero izokina n'umugwi wa Senegal. N'urukino rukomeye cyane ko Senegal nitanganya igatsindwa ni nkuko izo birikira sezera amahigano. Kandi Senegal iri mu migwi mu yaserukiye Afrika ihabwa amahigwe yo gushika kure. Ubufaransa nabwo bukine na Iraq. Mu mugwi wa I, Argentine ifise amanota 3, Autriche ifise amanota 3, n'umugwi wa L, Jordan ifise ubusa, Algerie ubusa. Umugwi twiteze cyane Algerie waratsinzwe 3-0 na Argentine, ariko twizere kuzokwivyukiranya. Numwe mu migwi yo muri Afrika ivyifatamo neza cyane. Ubu rero Argentine izokina na Autriche, hanyuma Jordani ikine na Algeria. Twizeye yuko umugwi wa Luka Zidane, umwana wa Zinedine Zidane, wewe aserukira Ubufaransa, umuhungu we agaserukira Algeria, igihugu kivamwo basekuru biwe. Rero twizere yuko Algeria izovyifatamo neza ikaserukira Afrika nkuko isanzwe ibikora. Mu mugwi wa K, Colombie ifise amanota 3, yarirahiye Uzbekistan ibitsindo 3-1. Umugwi wa RD Congo, daramukije abantu bo muri CPGL mu bihugu by'ibiyaga binini, duriko tuserukirwa na RD Congo, ikaba byifashemo neza cyane mu kunganya n'umugwi w'igihangange wa Portugal, urimwo Ronaldo, urimwo ba Vitinha, ba Neves, urimwo ba Mendes, urimwo ba Bruno Fernandes, urimwo ba Pedro Neto, abakinyi bakomakomeye cyane. Ariko nababwiye inkino niho ziryoheye cyane. Ntawuza avuga ngo jewe ngo nje kugutsinda, uvuga uti nje ngo dukine. Mu mugwi wa L urimwo Angleterre, Ubwongereza, Ghana, ikindi gihugu cyo muri Afrika caraye gitsinze ku munota wa nyuma igihugu ca Panama igitsindo kimwe. Nuvuga ko Ghana ifise amanota 3, Ubwongereza bwaraye bwirahiye Croatia. Urukino rwari ruryoshe cyane. Hano kuri Axia nuvuga ko ari go rukino tuvuga ko muri nondwi ya mbere rwari ruryoshe gose. Rukino rwabayemo ibitsindo byinshi kandi byiza cyane. Ubona ko umugwi wa Croatia ari umugwi ukomeye, naho batsinzwe ivyo bitsindo n'umugwi w'Ubwongereza. Rero Ubwongereza bufise amanota 3, Ghana amanota 3. Urukino rero buzokuza Ghana n'Ubwongereza ruzoba rukomeye gose. Murazi yuko ari nabo bagize colonisation y'ico gihugu. Imwe nizo nkino rero ego ziba ari nkino zitoroshe. Hanyuma Panama ikine na Croatia. Uko vyifashe, reka rero twinjire muri iki gice cha kabiri. Mwumvise ko ari nkino zamaze kuba. Afrika y'Epfo yari yatanguye nabi, twabonye ko yavyifashemo neza imbere ya Republique Czech. Umukinyi wabo Kizigenza Mokoena agashobora gutsinda igitsindo cyo kugombora kuri penalty. Ngo rukino bari gushobora no kurutsinda, ariko urabona yuko sinzi ko ari ukuruha. Afrika y'Epfo twara tubona ikina muri CAN, siyo turiko turabona muri iki gikombe cy'isi yose. Ariko no munsi bivyukiranije baragerageza, naho Mokoena atazokina urukino kwa gatatu. Nibaza yuko Afrika y'Epfo ishobora kuvyifatamo neza, ikaja mu urundi rugero, ikaja mu gice ca kabiri ciki gikombe. Nuko rero ino ndwi ya mbere iraheze, twinjiye mu ndwi igira kabiri. Reka turabe ingene bizogenda. Muri kumwe na Belanov kuri Axia Vibes TV, ni Special Coupe du Monde 2026. Umurongo dukoreramwo n'umurongo w'inkino zegeranya, umurongo udacagura, umurongo utavangura. None uno musi akantu gatoyi ko muri uyo murongo w'inkino zegeranya nobaha n'uwuhe? Ni nk'abantu bavuga ngo imigwi yimenyerejwe n'abamenyereza bavuka ngaho ngo niho bica bigenda neza. Iyo haja bo mu mahanga ntibigenda neza. Oya, inkino ni impano. Umumenyereza wo hanze arashobora kuza ivyo bivugwa cyane hariya muri Afrika iwacu.
arashobora kuza uwo hanze akabigira neza, nk'uko bashobora kugira umumenyereza avuka ngaho bikamunanira. Rero mu nkino igikuru niyo mpano. Reka ndababamenyereza bakeyi nzokigarukako, mugabo naka gatoyi kugira ngo mubone yuko mu nkino nukuraba ingene umuntu ariko abigira neza. Nituze turagaruka cyane kuri ivyo bintu vy'urukoba, ivyo bintu bitugabura, ariko ukaraba ikintu umuntu ingene ariko arakigira. Reka mfate nk'uyu Sébastien de Sable, numumenyereza w'umufaransa amenyereza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ntikibuza ko ariko arabigira neza cyane. None tuce tureka gukenguruka ingene bakinye na Portugal, bashobora kuzovyifatamwo neza no mu rundi rukino bazokina, ngo nuko bariko baramenyerezwa n'umumenyereza wo mu Bufaransa. Oya, igikuru nico ariko arakora. Inkino zirahuza rero, tureke kuza turaja muri utwo tundi tuntu tudutobera. Igo Bruce ahimenyereza umugwi wa Afrika y'Epfo n'umubirigi, ariko uravye igikorwa yagize muri Afrika y'Epfo yaratumye uyo mugwi ugera ku rugero rwiza uno musi wanganije n'umugwi wa Czech. Murumva, none cyo tuvuga ngo abo muri Afrika y'Epfo bavuge ngo oya n'umubirigi ariko aratumenyereza. Oya, nukuraba ivyo yagize, iyo mpano. N'abamenyereza bava muri ivyo bihugu usanga babishoboye. Nico gikuru. Mohamed Ouarbi amenyereza Maroc, avuka muri Maroc nyene, kandi twarabonye ko abigira neza. Umunsi wa Brazil ntidusubira kuza kurondera ngo avuka mu gihugu ariko aramenyereza cyane, mugabo igikorwa ariko arakora kiramuvugira. Umumenyereza Pape Thiaw baratsinzwe n'Ubufaransa mu rukino rwa mbere, ariko nico tuvuga ngo Ubufaransa bwabatsinze ngo kuko Senegal imenyerezwa n'umunyasenegal. Oya, byarashitse barabatsinda, ariko mwarabonye ko Senegal yabyifashemwo neza cyane. Umugwi wa Cap Vert umenyerezwa n'umumenyereza avuka muri Cap Vert, Pedro Leitao Brito batazira Bubista. Umva, avuka muri Cap Vert aramenyereza Cap Vert, irashobora kunganya na Espagne. Murumva, arosha kuvuga ngo uyo mumenyereza atezwa kuba ari uwo mu mahanga. Oya, uba mu mahanga, uba muri ico gihugu, igikuru niyo mpano, nivyo uri kurakora, nico gikorwa uri kurakora, ni ciza, kirafasha abantu. Ngico ico inkino zitwibutsa. Ako rero karakantu katugumiza mu murongo wa Axia Vibes TV. Mwakoze abantu mwishuye ibibazo twabahaye, turasozereye kuri uno musi wa kane. Iki kiganiro ndakibashikirije turiko turegereza, twamaze no gushika isa minuit, twamaze gushika minuit. Turugaye rero inyishu abamaze kuzirungika nizo. Utubazo rero two muri iyi ndwi igira kabiri, mutwitege mu kiganiro kigiye gukurikira. Iki ndabashikirije ubu ni ikiganiro ca gatanu, utubazo two muri ino ndwi ya kabiri. Nukuvuga kuva kuri uno musi turi itariki zingahe ndazibagiye. Uno musi turi itariki 21 kwa Mungu. Nukuvuga ko uno musi turi itariki 18. Turi itariki 18, nukuvuga ibibazo tuzobaha ubu muzoheza kuvyishura itariki 25. Ni mu kiganiro kigira gatandatu, ko kino kiganiro cari gitevye gatoyi, ko twariko turasozera ino ndwi ya mbere. Ndabatumirira kugumana natwe kuri Axia Vibes TV. Ni special Coupe du Monde 2026, aho Axia Vibes TV ibibutsa ko inkino, waba umupira w'amaguru, yaba basket, yaba tennis, yaba golf, yaba volley, yaba handball, inkino nizegeranya abantu. Inkino nizitwibutsa yuko turi abantu, turabavukanye. Niryo teka ry'umuntu, nico tubibutsa kuri Axia Vibes TV. Mwari kumwe na Beranov muri special Coupe du Monde 2026. Muhezagirwe, mugire aho muba, mubahe. Bye bye.